Oke juang ke. Membuat WC ndak salah sayang dah. Batu kadang ke yang latan di bawah luar. Ndak batu ke deh. Laga yang batu kang ndak pandai. Tak mencari cik matu, kau nak kadang kau ya? Hah? Tuh nang kete yang latan di bawah. Ndak tahu ipo, ndak tentu. Ate. Pulang pikir. Leka mungkin batu kadang tiko satu, tu atu kadang kete. Iyo ko nang kete ndak ibu ambe kota impi di manangi nyoba meto ato ko. Ayaw nama kejo. Ala kopi tak wajib banyak itu. Selesai deh. Sudah habis tak buang kecil kok kecil ya untuk anga. Apa yang susun di siko. Jadi cuapo mode, coba lah tunjukan cuapo mode. Ang datangi kok kerami kok. Hah. Kok kerami dari Amerika yang di Boma. Dah melelele yang lek. Nasa tawuran pandasi yo ciko lah alat 30 tahun dah tukang ambil pandasi yo ciko mode ya. Cuapo le. Nah, kan 10 tahun baru. Dan 30 tahun yang mah. Mat. Buat lah. Boleh pandai buat suwe ugang. Buat lah tu kan. Lah pulang lah po. Pulang. Iyo le pai bodan. Dele na nyusuan membuat iko. Ako nang kapandai dan na. Yo lah kalewatan anak le. Ayo di mana? Hoy. Anting ka na den seorang. Nang kari tembak lah dipatui ka ah. Beres belajar buat bola. Nang kete ngolataan di siko. Ndak tantu kamu ato nyo tempi di indu deh. Kau ukuran kan nang kadang di nyolataan di bawah.